Koj niam hais dab tsi li ko na, kuv ntsia tus nyab no kuj coj zoo thiab na, tej zaum nws yuav tsis nyiag koj qhov nyiaj ko. Koj niag pog laus koj los txwm xwb pob. Ab, los txwm li cas na, kawg twb tsis muaj neeg nyob hauv tsev no li na. Tshuav nyab xwb na, nyab twb nyob hauv tsev no nws muaj twg tuaj, ces nyiaj pawv cas tsis yog nyab xwb a. Tsov tom niag neeg quav yeeb ntawd ntuj, twb hais tias kom txhob yuav txhob yuav no ntuj, tsuas los lauj yus nyiaj thiab. Hmoob Laus movie kab tus ob dis zoo siab tos txais. Pab nias like nias share tiv tam pub rau kuv, ua tsaug ntau. Pog Me Thov, koj twb ua Nkauj Fa khiav mus tim dab laug lawm lawm, ua cas tam sim no koj tseem niam pog los nyab ntu tsib. Twb yog kuv xav zoo es kuv thiaj rov qab los no. Kuv los tseem txhaum thiab. Tej no yog kuv vaj kuv tsev na, los tuaj qoob leej twg. Twb yog kuv xav zoo kuv thiaj los, xav tsis zoo ces kuv tsis los li os. Pog Thov, pog Thov, ntshe dab laug tsis tsa koj cai li os, koj thiaj khiav txog ko. Koj xav kom kuv mus heev los? Neeg dab tsi luag los luag tsev na, tseem txhaum koj thiab. Pog Thov, ua cas xub siab luaj li os? Xav kom kuv mus peb no has yom, ua cas thaum kawg yus los tib tug niag xub siab ntsuav li ko na? Los hauv tsev os. Sij hawm dhau mus tau ib lub hlis. Niam ntxawm, koj mus dab tsi los na? Niam hlob, kuv mus thoj kav tsawb los xwb os, koj tseem tuaj pab dab tsi na? Os, koj tuaj mus ntxov heev los cas koj tseem siv los na? Kuv tseem nyuam qhuav tuaj mus no xwb as. Niam ntxawm, kuv hais koj es saib koj puas nrog kuv mus nram hmab es, kuv pab yuav ntsev yuav peb nyuam los noj na, roj ntsev peb nyuam tas es ob hnub no noj mov tsis qab li, kuv yaum yaum los tsis muaj neeg mus li, koj puas kam nrog kuv mus kuv khub na? Kuv kuj xav mus thiab tiag, kuv li ntsev peb nyuam kuj yuav tas thiab. Yog mus no ces seb mus hnub twg xwb as, ces wb txawm mus xwb. Niam ntxawm, raws li kuv lub siab xav mas yeej xav mus rau tag kis no. Seb koj puas thaj mas tag kis na. Ntawd mas, hais ces tag kis sawv ntxov npaj ua tshais noj, tuaj pab os. Yuav ntsev peb nyuam tso, kuv mus ua tsi mam mus, yog koj ho mus thiab no. Tab tom xav tias yuav tuaj yaum seb puas muaj neeg mus no, koj ho yaum kuv ces wb ob leeg twb tau khub pem wb pais wb mas. Es li ntawd na, kuv maj thiab kuv ev kav tsawb hnyav hnyav ces kuv pais tsev es koj mus thoj kav tsawb koj mam los. Koj txiv, pag tag kuv mus thoj kav tsawb es kuv mus ntsib niam hlob es niam hlob hais rau kuv tias yog kuv khoom ces kom kuv nrog niam hlob pais puag nram hmab es pais yuav ntsev yuav peb nyuam yuav roj los noj na. Kuv xav tias ntshe kuv yuav nrog niam hlob pais puag nram hmab tag kis na. Peb cov txiv neej los peb tsis khoom pais yuav kiag li thiab ces ntshe peb cov poj niam yuav tau pais yuav thiab os. Pog Thov, koj yuav mus ces pw ntxov es tag kis sawv ntxov, noj tshais ntxov es yuav mus ntxov. Li ntawd mas, yog kuv mus yuav ntsev peb nyuam los tso, peb yuav mus ua teb tshib no peb mam li mus, thiaj li tau ntsev peb nyuam noj. Thov, koj yuav mus ces sawv los, mus tsa nyab thiab ntxhais nkawd los ua tshais noj, nej yuav mus los mas. Zoo nkaus li nyuam qhuav pw kiag looj hlias, tam sim kaj ntug no taub laus. Twb yuav kaj ntug tam sim no, qaib twb qua peb tsig os. Sawv, kav tsij sawv. Xyov yuav ua cas li os, cas kuv yuav mus ntxub niag tsov tom nyab quav yeeb no li ne. Ua zaub ua mov noj los ua qis qis neeg xwb, kuv yeej tsis xav noj kiag li. Ob, kuv mam siv tswv yim rau nws seb kuv pab tsuas muab nws nrauj kiag seb, tsov tom no na. Ntxhais, txhob nyob nyob zaum koj es, sawv pais nrhiav pob tsuas los yuav noj tshais, kuv mus hu Pob Txiv los ces pob tsuas los peb yuav noj tshais, kuv yuav mus hauj lwm os. Pheej yuav nyob zaum ntawm ntug cub koj tsis mus nrhiav hauj lwm ua li na. Nyab ne, nyab mus twg lawm? Niam, nyab pub qaib nraum zoov xwb os. Pais, kav tsij sawv mus nrhiav pob tsuas tam sim no koj na. Mus hu pob tsuas los, kuv mus hu koj txiv los ces peb yuav noj mov es kuv yuav mus hauj lwm. Sawv tam sim no. Tso kuv mam li pais hais nyab los rau mov tos, es koj mus hais pob tsuas los tsuag tsuag na, kuv maj maj hauj lwm lawm. Nyab, koj pub qaib puas tau tas na? Niam, kuv twb pub yuav tas thiab os. Pub qaib tsuag tsuag, mus hauv tsev mus rau mov es kuv mus hais koj txiv thiab pob tsuas nkawd los ces yuav noj mov mas nyab. Cas ua hauj lwm mas tsis paub maj kiag li ntuj, pub qaib mas tuaj zaum tsheej qa xuab moos nraum zoov no xwb. Mus rau mov rau kuv hu nkawd los ces peb noj na. Aw, li ntawd mas niam, koj mus hu txiv pob tsuas nkawd los kuv mam li mus rau mov tos nej os. Kav tsij mus ua hauj lwm hauv tsev mus rau mov tos kuv, ib pliag kuv los yog tsis tau rau mov kuv cem ces txhob chim os, txhob tias kuv mas niam phem heev no na. Ab, ua cas txhua txhua hnub es niam pog muab kuv hu ua niag nyab quav yeeb xwb no na? Ua cas hnub no niam pog yuav hais lus zoo luaj rau kuv ne? Ob, tsam yog lawv yuav ua phem li cas rau yus os. Xyov li os, cas yus yuav los tau lub neej nyuaj siab tag npaum li no li, tsis pom qab hais tej neeg no li os. Niam ntxawm, koj npaj puas tau laib na? Npaj laib ces tawm tuaj wb yuav mus. Niam hlob, siab ntev tos, kuv twb npaj yuav laib os. Thaub laus, ua dab tsi cas npaj ntev luaj li na? Niam hlob laj laj tos koj los mas, npaj tsuag tsuag es mus thiab. Ho yau, nej tej txiv neej ko ces niam paub peb tej poj niam txoj kev npaj na. Kuv twb npaj yuav laib lawm mas. Koj txiv, koj puas tau los muab kuv ob lab nyiaj ntawm kuv lub kab paug no na? Ua cas cia tsis pom lawm os? Koj puas tau los muab na? Ob, koj niam, koj lub niag hnab kab paug ko es koj muab cia rau qhov twg na? Kuv tsis pom thiab kuv tsis tau los muab li as. Koj tsis nco qab koj muab cia qhov twg lawm xwb pob? Ua zoo nrhiav mas. Kuv lub hnab kab paug es kuv muab tso kiag ntawm rooj no ces kuv txawm cia li tuaj hu kiag koj los noj mov xwb na koj txiv. Es yog tseem siv pawv kiag kuv ob lab nyiaj na, seb koj puas tau muab. Yog tias koj muab ces kav tsij muab rau kuv tsuag tsuag, kuv maj maj mus hauj lwm ho. Pog thaub, yus twb paub hais tias yus muaj nyiaj ntau yus pheej yuav muab ntsaus tej hnab ko nqa coj los tso pem tej rooj ko niag quav dab tsi na. Khaws cia zoo zoo tom tej txaj xwb los me. Ab, kuv niam yuav paub tias yuav pawv no thiab no. Kuv xav tias muaj Pob Tsuas thiab nyab thiab koj thiab kuv thiab ntxhais xwb tej zaum yuav tsis pawv no. Kuv twb muab nyiaj tso tib si hauv no los tos npaj nqa mus na, tab sis koj los koj niag cuav cuav zos, kuv thiaj tuaj caum koj kom ntxhais mus caum Pob Tsuas thiab tshuav nyab, nyab los rau mov hauv tsev no, noog nyab seb nyab puas tau muab xwb as. Ab, koj niam hais dab tsi li ko na? Kuv ntsia tus nyab no kuj coj zoo thiab na. Tej zaum nws yuav tsis nyiag koj qhov nyiaj ko. Koj niag pog laus koj los txwm xwb pob. Ab, los txwm li cas na, kawg twb tsis muaj neeg nyob hauv tsev no li na. Tshuav nyab xwb na. Nyab twb nyob hauv tsev no nws muaj twg tuaj, ces nyiaj pawv ces tsis yog nyab xwb a. Tsov tom niag neeg quav yeeb ntawd os ntuj, twb hais tias kom txhob yuav txhob yuav no ntuj, tsuas los lauj yus nyiaj thiab os. Mas koj niam niam hais tag npaum li ntawd, thaum pas tas koj mus hauv pob tsuas, koj niam puas tseem nyob ntawm no na? Ab txiv, puag ta niam yeej tau kom kuv mus hu pob tsuas, tiam sis kuv twb tsis tau mus ces niam mus ua ntej ces kuv tseem yuav mus no ces nyab los rau mov ces pob tsuas los ces kuv cia nyob twj ywm no tos ces ib pliag ces neb los xwb as. Kuv kuj tsis pom nyab muab thiab na, ntshe tsis yog nyab os niam. Maiv os Maiv os, kuv twb kom koj mus hu pob tsuas ne, koj tseem tsis mus, koj tseem nyob ntawm koj thiab xwb. Es seb koj pom nyab muab li cas ces koj txawm qhia kiag los mas. Ab niam, yog nyab muab ces kuv zaum no kuv yeej yuav pom kawg mas. Kuv pom koj mas koj nqa koj lub hnab tso ntawd ces koj los hais kuv tas koj tawm pais ne ces nyab los ces nyab cia li los rau mov na. Koj txiv na, kuv yeej tsis txaus siab ne, pawv kuv ob hlab nyiaj diam, koj cia li hu koj tus tub koj tus nyab quav yeeb los na, los noog seb yog leej twg os. Tag nrho peb yim neeg no, peb tsuas muaj npaum no leej xwb na. Yeej yuav tsum yog ib tug neeg twg nyiag xwb los mas. Kuv tus ntxhais thiab kuv tus tub mas kuv yeej maj cai tau tias tej zaum tsis yog nkawd na. Tab sis yeej yuav tsum yog nws tsov tom nyab quav yeeb ntawd xwb los mas, nws nyiag mus rau nws niam nws txiv yuav yeeb haus xwb ntag na. Kuv yeej tsis txaus siab kiag li na koj txiv na, koj cia li hais os. Ab, pog thaub, koj pheej tias 9 los nyab, 10 los nyab, Maiv zaum rawv ntawd na, Maiv ntsia, nyab twb tsis tau los kom koj lub hnab na. Txawm tias nyab los cov neeg tsa quav quav yeeb los cuaj tus ruam kaum tus ruam los yeej tsum muaj ib tug ntse os. Ua zoo xav lauj pog thaub lauj, ua ntej koj yuav liam lwm tus li ko na.